Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim, amma ba'du. Alhamdulillah, para jamaah, mudah-mudahan berkah salawat yang kita baca, mudah-mudahan segala niat hajat kita mudah-mudahan dikabul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang dewek tiang hormati dan dewek tiang muliakan, para al-mukarramun, tuan guru, para asatiz, terkhusus tipaq sahibul majlis, Bapak Al-Mukarram Tuan Guru Haji Mulyadi Mustajab. Mudah-mudahan beliau tekicanin sehat sareng Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tiang pelungguh sami, nggih, alhamdulillah masih tekicanin sehat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih tekican umur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, maka mudah-mudahan kita semua selalu dalam keadaan mendapatkan curahan rahmat, taufik, hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengendika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, napi base Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya tiang pelungguh sami saq irup leq bawon dunie niki ibarat dengan saq mimpi. Ibarat dengan ngimpi. Base Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya kahilmun naim." Dunia niki ibarat orang yang sedang bermimpi. Pelungguh mangkin nike ngimpi, mimpi jari dengan sugih, mimpi jari dengan miskin. Mimpi niki araq due, araq kale mimpi solah, araq kale mimpi lengeq. Tiang pelungguh sami para jamaah, nggih, saq aran dengan ngimpi niki tentu sekali ndeq kenyataan. Nggih, ampun tuan tiang pelungguh sami wah meleng dalam mimpi, pasti tiang pelungguh sami ape saq dait dalam mimpi baruq niki telang sinaran. Itulah seperti hidup tiang pelungguh sami niki. Mangkin tiang pelungguh araq dengan sugih, araq dengan miskin, laguq lemaq demen mate pade doang taoq. Silaq juluq, ndeq araq dengan sugih, ndeq araq dengan miskin. Araq dengan sugih mate, Bu? Ndeq araq. Araq dengan miskin? Ndeq araq. Pade doang, para jamaah. Maka tiang pelungguh sami, mangkin nike saq masih irup tiang pelungguh sami niki, nggih, jangan tiang pelungguh sami terlalu, nggih, membangga-banggakan saq aran dunie. Karena tiang pelungguh sami niki, dunia niki adalah sesaat. Dunia niki adalah mimpi. Maka bagi dengan saq ngimpi niki, para jamaah, nggih, mauq nikmat, nikmat semendaq. Nggih, mauq napi aran niki, cobaan, cobaan semendaq. Niki ibarat dunie niki. Ya, bebase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sayati zamanun ala ummati hum yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsa." Akan datang satu zaman, satu masa, di mana manusia mencintai lima hal dan melupakan lima hal. Lemaq yang datang akhir zaman dengan saq demen cinte ojok lime, lupaq ojok lime. Mbe saq pertame, yuhibbunal Nanti akhir zaman, lueq dengan demen irup laguq ndeqn mele mati, lupaq nojok saq aran mati. Mangkin lueq dengan lupaq mati. Lueq dengan lupaq mati. Demen irup leq bawon dunie, ndeqn mele mati. Araq mele mati niki? Nah, aku yang mati doang, berembe mati mele. Nggih. Mangkin niki para jamaah, yuhibbunad dunya, banyak orang yang cinta terhadap dunia, terhadap harta. Sehingga dia lali terhadap yang namanya mati. Demen irup, yuhibbunal hayat wa yansaunal maut. Banyak orang yang cinta hidup, nggih, dan enggan untuk mati. Saq kedue, para jamaah, wa yuhibbunal hayat, wa yuhibbunal mal, wa yansaunal hisab. Akhir zaman yang dait lime base Nabi. Saq kedue adalah dengan saq demen kowor-kowor harte bende, selueq-lueq mengkowor harte bende. Wa yansaunal hisab, laguq ndeqn enget bahwa harte niki lemaq yaq tehisab jelo kiamat. Ibu, ape saq bedoe niki yaq tehisab jelo kiamat? Bedoe mali, ali-ali yaq tehisab. Kalung bedoe tehisab. Kepeng bedoe tehisab. Hah? Ndeq araq kalung. Ape bedoe keno? Hah? Nah, kaye araq rezeki niki yaq tehisab doang, lemaq gamis enti. Ndeq bedoe kalung, laguq gamis selusin, ante ketuan doang, lemaq uang kadu ngaji tie. Alhamdulillah. Ndeq langkah mengaji ya salah-salah, kadu gamis. Nggih, mun ngaji jangan ini. Yuhibbunal mal wa yansaunal hisab. Lueq dengan demen kowor-kowor harte bende leq bawon dunie, lupaq entan yaq tehisab lemaq jelo kiamat. Ya ampun, para jamaah, niki yaq becerite leq zaman Nabi Isa alaihissalatu wassalam. Leq zaman Nabi Isa araq sopoq dengan cinte laloq eleq harte bende, akhir binase. Berembe kisah niki? Leq zaman Nabi Isa araq sopoq dengan mame, nggih, melet milu ngiring bareng Nabi Isa. Akhir, muq Nabi Isa niki termasuk nabi saq paling miskin, nggih, leq antare nabi, nah, jelang Nabi Isa. Amun sejelo Nabi Isa niki ruti sekeq. Sejelo semalem, sejelang Nabi Isa niki ruti sekeq mun kelor. Nggih, sejelo semalem. Akhir naraq dengan beng ruti Nabi Isa, para jamaah, ye siniaq kadu berdakwah. Muq akhir naraq sopoq dengan niki, para jamaah, melet milu iring Nabi Isa ngaji. Akhir aku melet ngaji, Nabi Isa, enteh base Nabi Isa. Maku joang ruti tie main monyet. Mah, jauq ruti. Akhir tebeng jauq ruti. Enteh lampaq ngaji, lampaq ngaji. Leq tengaq perjalanan araq Zohor, wah lapah, wah pengiring niki. Oh, anu, maeh, kakan ruti no, base Nabi Isa. Mbe ruti waneq no? Angkaq niki. Oh, pelang jari due, maeh. Isiq Nabi Isa. Adeq saq sepelang ni laun kakan nengan kan bedoe bekel ni, base Nabi Isa. Muq saq sepelang ni nani bagi jari due. Akhir mun pelang ruti niki saq sekeq niki aran, ape aran, mun tu aran tamis ape aran? Belo kan? Ruti wah niki. Tepelang jari due, saq sepelang niki paden sepelang. Akhir muq entun Nabi Isa lalo ngenem, para jamaah. Ojok kokoh, araq kokoh niki. Mun nyeke saq entun Nabi Isa ngenem niki, ie pen sembih saq sepelang niki, kelapah guni niki. Gerah setenge mun bagi malik pade setenge-tenge. Akhir mun sembin selapuq. Akhir teh lampaq teh base Nabi Isa, lampaq. Deme dateng tengaq perjalanan, wah araq asar niki, base Nabi Isa. Lampaq to idap ni base Nabi Isa. Mbe ruti oneq saq sepeleng masih no, muk suruh jauh no. Ketaon bayu ni. Anu ni kematian tu ni. Oh, kan oneq tu muk suruh jauh base Nabi Isa, kan ketaon kan terik ni. Tekaken oleh siapa? Tekaken ni kematian oneq tu. Oh, ndeq muah jari base Nabi Isa, ndeq muah. Ente menente lampaq teh base Nabi Isa. Akhir dateng tengaq kebon niki bedait kance napi aran tiang seekor kijang atau mayung. Nggih, bedait tengaq kebon niki mayung. Base Nabi Isa jok mayung niki, "Mayung." Maraq due mayung niki ine kance anak. Meni base Nabi Isa, "Eh, mayung, kendeng anak kemai kelapah," keni base Nabi Isa. Silaq bae base, ie unin anu niki mayung niki. Akhir mun bae tanak mayung niki siq Nabi Isa, mun goroh ke memasak. Demenah masak niki mun kelor setoeq isiq Nabi Isa kance pengiring niki. Mo, demen wah kelor setoeq niki para jamaah. "Eh, mayung," base Nabi Isa, "eh, anak mayung, irup biiznillah, dengan izin Allah. Qum biiznillah. Hiduplah kamu dengan izin Allah." Maka tekican irup mayung saq wah tekelor tekaken. Nggih, isiq dengan saq baruq kance Nabi Isa niki irup paraq bengaq. Beketuan Nabi Isa jok pengiringen. "Eh, mayung seno baruq kan wah taq gorok, wah taq goreng, wah taq ape tunuq, mut kakan, bukaring tolang doang masih." Base Nabi Isa, "Mut tekican irup no mayung seno." Hai pire-pire pen base Nabi Isa jok pengiring niki, apu ni pengiring Allah Taala saq Maha Kuase, ie pire-pire pen. Oh, base Nabi Isa. Allah Taala jari ni pire-pire pen mayung seno. Au, Allah Taala. Hakaka ruti oleh sebelah me jari ni. Nah, ie doang ketuan, ndeq kuah. Ini dengan anu. Ndeq kuah kaka ruti no. Ni, naik angkat tu. Kematian tu, tao nek no. Oh. Ndeq muah jari, ndeq kuah. Dah lampaq menenteh base Nabi. Lampaq Nabi Isa para jamaah mun dateng sedin segare, mun serioq padang pasir, geres sedin segare siq Nabi Isa. Muq geres niki para jamaah, nggih, muq pasir, begunung. Muq nani mun bedoe Nabi Isa, "Ya Allah, ya Tuhan kaji," base Nabi Isa, "biiznika wa karamika," dengan izinmu, dengan karuniamu, dengan kemuliaanmu, jadikanlah pasir ini sebagai emas, ya Allah. Ie base Nabi Isa, terubah geres niki jari emas. Base Nabi Isa beketuan jok pengiring eno, baruq ni kamu taon geres doang ni saq mojok seni. Muk taon. Hai piaq jari emas. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq Maha Kuase. Hai kaka ruti no. Eh, ndeq kuah uni dengan aku, uni dengan ie doang beketuan sise ni. Unin pengiring ndeq kuah. Oh, hai piaq anu, geres no jari emas, jaq. Allah Taala no Maha Kuase. Kaka ruti no jaq hai. Eh, malik lebih beketuan, ndeq kuah, ndeq kuah, ndeq kuah uni dengan. Ah, namanya. Mun nani base Nabi Isa kan geres ni anu lueq ni setumpuk beleq. Amun ya nani geres ni harus tebagi ni. Jadi telu base Nabi Isa, lueq soal ni. Mo sebagian untuk angkaq ne lueq laloq tebagi ne kance due ni. Kan jari due bae. Ndeq base Nabi Isa. Mai ambil ngan sekeq no sebagi no. Angkaq pembagi jari telu nani base Nabi Isa, sebagian untuk aku, saq sebagian untuk kamu, Nah, sebagian no ya lain. Angkaq sebagian no yang ben dengan saq karuki no. Bukan ndeq ngaku nani. Enggak mau mas no malik kali setopok. Nani mau kiaq ngaku elone, berhubung sama Nabi Isa. Akhir maneh base Nabi Isa. Sai nani saq ketelu no jaq, yang ben dengan saq kelor runi. Moyen ape ngaku imbang ajak tengah. Anu, aku kakak runi no. Wah, lalo kelas. Awane, base Nabi Isa, jujur menani jaq. Kamu lain ane, aku no neq baik ane. Nah, telu tumpuk. Akhir para jamaah niki demen wah menope telu tumpuk niki mempesopoq malik jari sakit. Nie doang ngipi. Mo akhir nani den tau jauq nolek. Mikir tu sedin segare niki. Mebase Nabi Isa alaihi salatu wassalam metaon dengan ni ndeq jujur. Mo, ote wae kah taneh base Nabi Isa. Ndeq mamilu ngaji base Nabi Isa. Ndeq, kalu mbe lalo ngaji tu aku jaq tuku mas dulu. Aneh base Nabi Isa. Akhir para jamaah isi rakus dengan saq baruq niki para jamaah menanti-anti mas niki. Den bani bele dan pikir berembe care nak jual mangkin mas niki saq lueq niki. Akhir ie mepikir mokaq uleq bait karung. Tebait emas ni bareh. Melaku mokaq momot bait ni, tau jauq nolek. Akhir sambil saq mikir baraq niki mun dateng terus due dengan jari perampok liwat. Kebetulan rezeki nomplok. Nani, iye, nani no mentaon emas no apa. Paling nani mesaq dengan due nepe, akhir temen lalu rampok, mun besiaq. Serahkan emas itu kepadaku, nih. Kalau tidak, nyawamu akan melayang. Akhir menu. Akhir ondot juluq uni. Am kembe bait-bait aku kelelah aku. Metu am kembe, nonton tau baraq menu, besiaqan, irian main. Hai pe emas ni, kain besiaqan. Laguq dinaraq kalah menang. Pade kuat doang. Due lawan sakit, pade kuat. Akhir para jamaah meni uni, meni bintan main uni perampok seno ngalahan. Meni bintan main imbang, taq pade mate ni salah sekeq, tele hak kance telu ni. At bagi embe main malik jari telu. Akhir naoq ade menu bagi jari telu, ade pade ade bagi jari telu. Nah, pade setumpuk-tumpuk kan aman, nani ndeq pade mate selapuq. Nah, akhir ni menu tebagi menu. Pemeni uni nani kelapah, geni uni pengiring kance rampok telu ni kelapah nani roneq besiaqan. Au, muat kembe terus, sangkan nani lalu pade beli nasi salah sekeq, beda telu ni, uni. Telu beli ruti, uni. Akhir para jamaah mo, hai lalu beli ruti, uni. Mahir meni bintan main, uni, dinaraq pade mele beli ruti dengan. Akhir takut ni araq terjadi sesuatu, mo saling undi, demen wah undi, mo ternyata saq sugul aran adalah nggih, saq jari pengiring Nabi Isa atau dengan saq ipe emas. Akhirne sugul aran meni lalu meli. Demen dateng dagang saq tanaq beli ruti niki para jamaah, tanaq beli nasi niki, mo akhir para jamaah emas niki menjauh. Mo isin meli, mo demen dateng tu, dateng angen saq ipe emas niki. Ape ni rampok kenu kan nani? Ape anu rampok nu kan ndeq ni ipe. Mo kembe bagi-bagi, aku kelelah kejagaan, aku kelelah. Ape anu, ape kamu emas, mele sugih mesaq aku ni. Hak ipe emas. Kembe kan ndeq mateq bae hak kecen due nu. Akhir nani mikir anu, yak racunan bae hak due nu kan nani. Maku yak mangan te leq warung, bareng tu saq due nu jaq racun, aden mati porat seduaq anu, aden mesaq ipe, kembe bebagi-bagi kediq bau jari nu ni. Siq rakus terhadap dunie. Akhir apa yang terjadi para jamaah mo, mun lalu Lalu beli apa racun tikus, araq racun tikus tu ni leq warung. Araq anu ni, nang kembe racun tikus, saya keperang tikus sebalik. Mentah ada racun rampok niki. Mun kula racun ni Rusia dua niki. Akhir menolak ni jawab besu tu warung, isin pekelor tu warung. Akhir menolak. Nane jaq pelo atau mun. Akhir rampok saq kace due masih nyeken berunding tu. Eleq. Mas anu, ape ni rampok saq due? Kembeq kalah akal bisi dengan sekeq. Mun ite ni kan jari rampok, kelas kakap, gerah tapi tao mate. Angkaq berembe tentang oneq wah besian laguq dini ni kalah. Meni entan nani, bareh demen pade benasi te, oh, kamu pura-pura lalo beh ndeq lain, laun baraq, eleq muri, eleq tutuq ulu siq batu, hak beleq adeq pelot ni. Oh iye, entan jari nah. Akhir ni menu-menu aoq, membatur ni pura-pura lalo meneq. Mangan demen tokol, bareh tu, eleq muri, eleq nak. Empar ngisi batu. Mun tetu demen dateng para jamaah, mun pura-pura batur, bilin batur no sekeq unin. Nah, lalo meneq unin. Akhir main mule tokol, bareng-bareng ti. Nah, aoq aneh muper mate nani unin, sai pe eman, nah, paloq. Mun demen, mun demen dateng muri den, tuh langsung batu niki sin perulu memati sai pe emas niki. Mun kakaq kadue niki leleq, unin nani jaq kecedue pe emas, nani jaq unin. Eh, mangan jume kelapah kene oneq niki. Ya Allah, kesian ya dah elon. Nah, jaq kecedue pe emas unin. Eh, mangan dem pojok kadue. Hai pe emas jari. Eh, nara. Sai pe emas wah mate, tempar ulu si rampok. Saq rampok due no mate, siq keracun. Ape yaq bait hikmah leq Nabi saq muq ceriteang niki? Nikilah akibat dengan rakus. Amun dengan rakus jaq sengsare irup dunie, akhirat. Ie penting pelungguh nendeq bae bedoe sipat-sipat rakus. Amun dengan rakus terhadap dunie, ndeq niniq cukup. Amun dengan ndeq niniq cukup, selalu merasakan kemiskinan. Amun wah selalu merasakan kemiskinan, berarti tiang pelungguh ndeq taq seneng irup selame-lame. Paham niki? Nah, ie pen silaq tiang pelungguh sami, baraq base Nabi soalne, ie dateng akhir zaman lemaq dengan saq cinte ojok dunie, cinte ojok harte, laguq lupaq saq aran hisab. Kete hisab. Terus saq ketelun base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa hum yuhibbunad dur wa yansaunal qubur." Nggih, base Nabi, lemaq akhir zaman lueq dengan saq cinte ojok bale, demen piaq bale solah-solah. Wa yansaunal qubur, laguq lupaq ante besolah kubur. Bale mangkin besolah-solahan. Hai solah-solahan bale. Angkaq ie paling solah bale jaq niki, para jemaah. Saq sederhane laguq tiang pelungguh sami. Sederhane aran juluq, ndeq saq mewah laloq, yang penting isi niki adem ayem tentrem. Mangkin lueq bale solah laguq tetep besiaqan, kire-kire tiang pelungguh sami berembe idap bale niki? Seneng atao ndeq? Hah? Bale solah laguq tetep besiaqan kance semame, kire-kire seneng atao ndeq? Nah, biase-biase wah, tan piaq bale siaq. Kabar Tuan Guru Mulyadi niki. Ie, wah solah wah niki, batu doang niki. Solah, wah bale niki, leq batu. Ie, wah zaman Rasulullah niki, muk suruq lueq angkaq. Karing sekediq, oh, ne kalut, kalut den sampi, oh, ne karing sere solah. Solah. Yen tak suruq nak bawa niki. Nggih. Laguq niki para jamaah, jari tiang pelungguh sami niki, ndeq nape dengan seneng niki, bukan senang itu di dalam harta benda, bukan. Senang itu di dalam hati. Seneng no mbe taoq ate. Amun harte bende niki belum tentu tiang pelungguh seneng. Amun bedoe harte bende lueq belum tentu tiang tekican seneng. Ate niki ie perlu seneng niki ate, tenang ate niki. Maka amun mele tenang ate, ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Mun mele tenang ate niki karang-karang zikir. Mangkin dakaq lueq kepeng benang tiang pelungguh laguq isin bale niki ndeq girang bace Quran, ndeq girang zikir, jadi niki tenang ate. Nah, maka mudah-mudahan tiang pelungguh bale sederhane, nggih, muq kereng tetauq zikir, ie laharan baiti jannati. Rumahku adalah surgaku. Yang terakhir, yang selanjutnya bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa hum yuhibbuna ahlahu wa yansawna rabbahu." Lemaq akhir zaman yang dait saq keempat, bahasa Nabi, lueq dengan cinte ojok senine, semame, keluarge, "Wa yansawna rabbahu," lupaq ojok Allah Taala, lupaq ojok Tuhan. Mbe ruen mangkin tiang pelungguh sami, amun senine anak, kata, nggih, amun senine, amun anak, niki para jemaah. Ndeq niniq lelah-lelah, ndeq naraq aran lelah siq pete perjuangan. Jangke tiang pelungguh sami lupaq sembahyang, tugas, wajiban ojok Allah Taala, isiq terunguq senine anak. Coba baik. Dengan niki jepangke doang taoq siq kembe, siq perjuangan anak, siq cinte ojok anak. Wa yansawna rabbahu, laguq lupaq tugas ojok Allah Subhanahu wa Taala, yakni sembahyang. Kadang-kadang wah pen, wah serap jelo masih leman sembahyang asar, situ bangkat pun. Wah sembahyang, kak iye nani begawean. Gawean dapur, isin perjuangan anak jari. Tesuruh niki tanggung jawab anak jari. Laguq neneq saq cinte lalo ojok anak jari sampe lupaq ojok Allah Taala. Masih duaq lemaq anak jari niki mun wah mate tiang pelungguh, wah telang tiang pelungguh sami kah taraq leq bawon dunie. Belum tentu nie tao doean. Belum tentu nie tao sedekahan. Belum tentu nie tao bacean Fatihah. Silaq juluq. Lueq dengan mangkin anak inaq wah ninggal dunie, amaq wah bebele naq. Tetadean bangket setan, timin tetinding jari jalan mending gemes. Niki rue jari pesiaqan. Silaq juluq. Ie pun kangen lalo. Sangkaq silaq tiang pelungguh sami, boleh kita cinta kepada anak kita, boleh kita cinta kepada istri atau suami kita, tapi jangan tiang pelungguh sekali-kali mengalahkan cinta kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham, Ibu? Nggih, mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.